Hayi mani wo guys. Kaloku nina ni woke too much. Ngoku niyibamba ijani saningqingqile. Ithini into ukhweleta iqala nini ba into rongo? Madoda Andizongakhweleti mna. Ba nditshisa itim ayityiwe inye loo tim leyo. Ezo zimenxe ezo sube zingekho xa ijani ingqenqe kula double T kwedini. Ithatha life decisions nomthandazo. Umuntu wami kaloku lwafoni yayo community center. Befama ndithini ndimyekele kweza Hungry Lion. Ezalilakho sehleni nje zikhamisile ziready. Ndithi hayi ke thathani maxhala ngamdleni. Madoda andizukwazi mna. Nazi ayi-side chick phofu kwa-side chick leyo. Ihambi ithethise weyini. But ke asikho lapho namhlanje guys. Nasasimenxe sala light iculayo caba yicrush yakhe. Anziyibiza loyibiza ngegama. Ngumuntu wami kaloku lo ndimbolekanga guys. Anzuma phambi kwakho ke wena cool cat. Urathi kaloku wena ba usterk. Nizizitering kalo majita ningo Chuck Norris. Awusike ndive ezindabeni ke qha. Xa uthiwa utshelwa wadubula ifamily yonke. Nizigunslinger kaloku majita ningo Clint Eastwood. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Umuntu makabe yilento afuna uba yiyo. As long as happy xa yena ngesiqu sakhe.